Witam, nazywam się Paweł Tarczyński, a to jest kanał grupy Skrzynia Narzędziowa i Organizacja Warsztatu. W dniu dzisiejszym chciałbym z Wami porozmawiać o najnowszym systemie od marki Kubrick. Jest to oczywiście system Prime, ale nie chcę Wam dzisiaj prezentować tego systemu, a opowiedzieć, dlaczego moim zdaniem producent, projektując ten system, popełnił sporo błędów, które tak naprawdę z systemu, który się zapowiadał bardzo dobrze, ponieważ ma ciekawy kształt, ma ciekawą funkcjonalność, stał się moim zdaniem systemem tandetnym i źle zaprojektowanym. Po pierwsze, musimy zauważyć, że producent mówi, że Prime jest pancerniakiem i tutaj często odwołuje się do systemu Milwaukee Packard. Prime jest dużo mniejszy, tak? Dzięki temu ma fajne kompaktowe kształty i jest sporo tańszy, ponieważ taka skrzynka kosztuje około 140 zł. Ta wielka skrzynia od Milwaukee kosztuje około 200 zł. Budowa, obydwa są wykonane z tworzywa, jednak tutaj mamy tworzywo specjalne, tak? Tutaj mamy tworzywo z odzysku, oczywiście jest też wersja czerwona z tworzywa, które jest wykonane specjalnie do tworzenia skrzyni. Nie jest to recycling, tylko czysty surowiec. Jednak mnie bardziej chodzi o grubość plastiku. Zarówno korpus Packarda, jak i korpus Kubricka serii Prime ma 4 mm grubości, a ożebrowania mają grubości 3,5 mm. Tylko, że jeśli zwrócimy uwagę, co się dzieje z naszymi skrzyniami przy próbie zgięcia. Tutaj i tu mamy tą samą grubość i musimy spojrzeć na nasze boki przy próbie dociśnięcia tego, tak? Tutaj mamy korpus bardzo sztywny, który się nie ugina, ponieważ mamy tutaj gruby plastik, do tego mamy pod rączką dodatkowo ożebrowanie oraz przetłoczenie, które nam nadaje twardość całej tej skrzynki. W Kubricku mamy po bokach ożebrowanie, a w miejscu, gdzie mamy największy nacisk, czyli na środku, ożebrowanie jest dość marne i gdy naciśniemy skrzynkę, ona po prostu nam się ugina. Tak samo Packard zastosował troszkę mniejszą uszczelkę i przy doginaniu uszczelki do pokrywy ten nacisk jest mniejszy. Oczywiście zapewnia to nam pewnie troszkę mniejszą szczelność niż przy nowym Kubricku, tylko musimy pamiętać, że gdy skrzynka będzie się przez właśnie miękki plastik nam wypaczać, ta uszczelka będzie coraz mniej dociskana. Więc z czasem szczelność po prostu będzie nam spadać. Jak widzicie na zbliżeniach mamy 4 takie punkty newralgiczne, czyli tutaj środek, 2 boki oraz tył. Są to miejsca, gdzie jest tego żebrowania bardzo mało. Nie mamy dodatkowych przetłoczeń i bardzo gruba uszczelka powoduje to, że dochodzi do odkształceń, przez co sama skrzynka traci nawet w środku kąty proste i z czasem będzie ją coraz trudniej zamykać. Zobaczcie, tak wygląda skrzynka z opuszczoną klapą. Mamy tutaj dużą szparę. Wiadomo, na budowie nie zawsze tą skrzynkę zamykamy, tylko wyjmujemy narzędzia, opuszczamy naszą klapę i chcemy, żeby zapewniała nam chociaż jakąś tam niewielką szczelność. Tak to wygląda w przypadku Kubricka serii Prime. Tak to wygląda przy Milwaukee Packard. Jednak moim zdaniem porównywanie tych dwóch systemów ze sobą nie ma, powiedzmy, sensu, ponieważ Milwaukee jest tak naprawdę klasą samą w sobie, jeśli chodzi o skrzynię. Prime jest nowym dzieckiem niewielkiego polskiego producenta, dlatego postanowiłem porównać ją ze skrzynką, która jest tańsza. Mamy tutaj skrzynkę walizkową z systemu Keter Stack & Roll oraz Prime, tak? Stack & Roll jest troszkę mniejszy i jest sporo lżejszy od naszego Kubricka. I co najważniejsze, jego ścianki boczne są wykonane z 3 mm plastiku, a ożebrowanie ma 2,5 mm, czyli jest po prostu cieńszy plastik, ale zobaczcie, tutaj przez zastosowanie dodatkowych ożebrowań, gdy naciśniemy na którykolwiek z boków, ta skrzynka nam się nie ugina. Tak samo w środku mamy zastosowaną dużo mniejszą uszczelkę, która tyle nie wystaje, opiera się jedynie na tym wystającym ranciku skrzynki, więc gdy dociskamy skrzynkę, nie ma takiego oddziaływania na nasz korpus. Ona nie będzie się w ten sposób wypaczała co nasz Kubrick. Tak samo zobaczmy, tutaj opuszczamy klapę
i przez rant pokrywy mamy zapewnioną większą szczelność bez zaciągania naszych zapięć. Więc na budowie, gdy opuścimy tylko naszą pokrywę, mamy jakąś tam niewielką pyłoszczelność, czego nie możemy powiedzieć o kubriku z odstającą klapą, tak? Mamy oczywiście tutaj ten plus w postaci górnych organizerów, jednak cała ta konstrukcja dodaje nam wagi. Zobaczcie porównanie grubości naszych pokryw. Tak samo tutaj mamy większą głębokość skrzynki, więc już od nas zależy, jak my to zagospodarujemy, który system wybierzemy. Ja wam chcę tylko pokazać, jak skrzynka, która kosztuje 109 zł, a skrzynka, która kosztuje 140 jest zaprojektowana, jakie mamy właśnie różnice i gdzie jest popełnione mniej błędów. Tak samo zobaczmy tutaj na tylny zawias. Tutaj zawias mamy prawie po całości, jest tylko kilka centymetrów bez zawiasu, ale to miejsce jest również ożebrowane i przetłoczone. Nie mamy tutaj wygięcia takiego, jak następuje u nas w kubriku, gdzie mamy tak naprawdę odkształcenie rzędu 4-5 mm. To samo dzieje się na naszych bocznych ściankach. Tutaj mamy bardzo widoczne odkształcenie, a tutaj dzięki zastosowaniu ożebrowania pod rączką i odpowiednim wyprofilowaniu plastiku jest to dużo bardziej sztywne. Przepraszam. Samo wyginanie się plastiku czy korpusu powoduje to, że z czasem ta skrzynka będzie mniej funkcjonalna, będzie nam się trudniej ją zamykało, będzie trudniej spiąć z kolejnymi elementami systemu. Ale mnie w tym systemie rozdrażniła jeszcze jedna rzecz, ponieważ nowe zapięcia bardzo mi się spodobały. Kubrik naprawdę poszedł w dobrą stronę. Wyglądają te zapięcia wreszcie tak, jak powinny wyglądać w fajnym systemie. Mamy tutaj metalowe zapięcia z plastikowymi uchwytami. Jednak nie wiem, czy pamiętacie, ale przez pewien czas ze strony Kubrika był bardzo taki duży nacisk na promocję robienia szuflad ze skrzynkami. Takie wysuwane szuflady na regałach. A tutaj zobaczcie, jak producent pomyślał. Mamy tak naprawdę zbyt długie zapięcia, gdy położymy to na jakimś blacie, już nie otworzymy tego. Musimy podnieść skrzynkę, dopiero wsunąć palce pod zamknięcie. Już ustawienie tego czy na stole, czy właśnie w tego typu szufladzie powoduje dyskomfort przy otwieraniu. Kolejna rzecz, jaka moim zdaniem jest w tym systemie źle zrobiona w porównaniu z konkurencją taką, jak mamy u Kettera, to ćpienie. Ja już ćpień od rączki dwukrotnie mocowałem, bo zobaczcie, jak one chodzą. Gdyby producent to troszkę inaczej zaprojektował, gdyby je, powiedzmy, nagwintował, żeby było trudniej je wyciągnąć, byłoby po problemie. A tak jedziemy na robotę, ćpień nam gdzieś wypadnie i już go nie znajdziemy, musimy sobie dorabiać. Tak samo zobaczcie, mamy tutaj zapięcia, które są wkładane po prostu na ciepło w otwór. Te zapięcia, sam ten mechanizm ma zostawiony bardzo duży luz po to, żeby na montażowni, na produkcji się łatwiej je układało. I niestety to całe nam lata. To też jest takie mało przyjemne. Może nie wpływa na funkcjonalność, ale jednak przy użytkowaniu troszkę drażni. Również przy tych zapięciach mamy ćpienie, które nie są zamaskowane. Gdyby tutaj był troszkę wyższy ten rand, to ożebrowanie, to zapięcie wkładane i ożebrowanie zabezpieczałoby nam ćpień przed wypadaniem. Jednak tu mamy ćpień, który palcem możemy spokojnie przesuwać i myślę, że przy dłuższym użytkowaniu on się wyrobi i będzie się działo to samo, co się działo w poprzednich wersjach systemów, czyli ćpienie będą wypadały, no i będziemy musieli dorabiać sobie z jakiegoś pręta, z jakiegoś drutu, co jest mało komfortowe, bo może nam gdzieś ćpień wypaść, przez to się walizka otworzy, wszystko nam się z niej wysypie. Na zbliżeniach wam pokażę wszystkie te nierówności, pokażę wam, jak wygląda środek Prima do kątownika, bo mówię, jest to fajny system z potencjałem, jednak producent, gdyby zainwestował w stworzenie, powiedzmy tutaj, większego ożebrowania lub jakiegoś przetłoczenia, które by te 4 punkty wzmocniło, skrzynka by działała na pewno prawidłowo przez dłuższy okres czasu, a tak
To jest skrzynka, która ma tydzień czasu, czy jest tydzień czasu u mnie. Oficjalnie od momentu produkcji, bo ona jest z 8 marca. Minęło 2 miesiące, a już mamy naprawdę solidne wypaczenia. A tak naprawdę w tej skrzynce jeszcze nie było narzędzi, ponieważ przyszła do mnie ona tylko po to, żebym mógł wam ją pokazać. A już jest cała powyginana. No niestety, zastosowanie kiepskiej jakości plastiku, zastosowanie zbyt grubej uszczelki i nieprzemyślane 4 boki skrzynki powodują to, że z czasem będzie tylko gorzej. Producent troszkę się nie popisał. Mówię, jest fajny potencjał, bo ten kształt, ten rozmiar moim zdaniem jak najbardziej na plus. Jednak siąść do deski kreślarskiej, przeprojektować te 4 elementy, dać uszczelkę powiedzmy rurkową, żeby był mniejszy nacisk na korpus, zastosować lepszej jakości tworzywo i będziemy mieli fajny, ciekawy system, który będzie wart polecenia. A tak, moim zdaniem, lepiej iść w tańsze systemy, które po prostu są pozbawione tych wad. Myślę, że na razie tyle. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.